chanteuse d'oubli. Oublier, ce n'est pas sa faute ni la mienne, car la mort n'est vraiment qu'une bohémienne, arrêtée un matin devant notre maison, avec, dans ses yeux clairs, tout le vaste horizon, du ciel bleu reflété comme au fil d'une source. La voyageuse va recommencer sa course, mais, dans un frôlement, ses longs doigts cajoleurs papillonnent autour de sa guitare en fleurs, dont le manche courbé ressemble au cou des cygnes. Elle a vagabondé sous bois et dans les vignes, et nous chante un moment la chanson d'oublier. Coquette, elle nous tend son rouge tablier, et demande en passant notre cœur pour aumône. Et nous, hallucinés par ses yeux d'anémone, et son costume clair enrichi de festons, nous ouvrons la fenêtre, et nous le lui jetons. Mais voici qu'aussitôt la belle se dérobe, en portant notre cœur dans les plis de sa robe, pour s'en aller plus loin chanter et mendier, sous le soleil du soir qui va s'incendier.